Hello, kâo pô kơ abih bang met nong ayŏng adơi ta, jing khăp pơeng, khăp theo dõi kênh YouTube kâo ih. Jing ră anai Siu Lan čang ră pơthâo brơi kơ ră anai Siu Lan rai quay review brơi kơ lễ prŏng Đă Tơring Pleiku anai nơh. Thŭn 2024. Jing lễ Yuan iâu là lễ hội văn hóa các dân tộc tỉnh Gia Lai nơh. Anai jing ră anai kơ ñu tổ chức anai, tổ chức là lần thứ ba nơh. Lần thứ ba năm 2024 anai, đă tại quảng trường tỉnh Gia Lai anai. Tơ anŭn hlâo ta tăng tui Siu Lan nao khám phá rai lễ hội văn hóa các dân tộc tỉnh Gia Lai lần thứ ba thŭn 2024 anai. Met nong ayŏng adơi ta ih, tơdah met nong ayŏng adơi ta mă theo dõi kênh YouTube Siu Lan, met nong ayŏng adơi ta bấm cho Siu Lan một đăng ký ha. Và tơdah met nong ayŏng adơi ta mă ủng hộ tinh thần để Siu Lan có động lực hơn, met nong ayŏng adơi ta bấm cho Siu Lan một like và chia sẻ để kênh YouTube Siu Lan để nhiều đề xuất phục vụ brơi kơ abih bang ơi yă kơ met nong ayŏng adơi ta lăng ĕp xem phim pơblŏng ăk tơ̆ng ha. Ñu ñu tổ chức jing dua hrơi. Jing là ngày 13 hăng ngày 14 rai kơla ta tŏ, tơdah met nong ayŏng adơi ta đă rai thŏng ta hmâo. Tŏ anai, nơh, pơthâo čăp lô, let's go, đi. Anai, anŭn, tơ ayŏng adơi ta, ta lăng đoàn anai ñu chuẩn bị tong čeng mơ̆n. Bắt đầu đoàn anai blung hlâo ñu tong, ba tong hlâo. Đoàn anai, kơnh ta nao čĕ kơnh ta nao khám phá ta lăng lăng đoàn anai, đoàn plơi lơi, kơnh ta ñu. Em ơi, đây là huyện nào đấy? Huyện Krông Pa. Đây là huyện Krông Pa cả nhà. Đây chính là đoàn huyện Krông Pa ha. Anai ta lăng čeh čơ anai anai. Đoàn huyện Krông Pa. Hrơi ta lăng đoàn Krông Pa tui anai, ta nao pơ đoàn pơkŏn anai. Ta nao kơ đoàn tơ, đoàn ta. Kơ đoàn anai, kơ ta lăng đoàn anai dơ̆ng. Em ơi, anai đoàn kơ mơ̆n anai? Anai ta kơp ta lăng anai đoàn kơ thành phố Pleiku, anai Đăk Yang anai, mơ̆n anai, mơ̆n anai. Đăk Yang čŏng čeng anai. Anai mơi sang anai. Yơh. Suang, tơmai suang. Tơl lah, tơl lah, wai anai ñu lah jơpul lah. Anai tơlơi kơ čưng lah anai ta lăng ñu tong tiếp. Đợt hai anai dơ̆ng yơh. Đợt hai đợt kit yơh. Kơ thâo anai. Dŏ anai kơ ta khám phá lăng đoàn pơkŏn dơ̆ng. Ta lăng khám phá đoàn anai, đoàn anai đi Sing anai. Đoàn anai đi Sing anai, đoàn huyện Đăk Đoa anai. Anai, anai. Anai, đoàn huyện Đăk Đoa anai. Anai, Siu Lan rai khám phá kơ đa đoàn huyện Đăk Đoa anai. Hai, weh, ta lăng ñu suang, ñu suang weh ñai rai hăng Sing lah. Ñu suang, ñu suang ñai rai hăng Sing. Sang djŏp bĕ. Kra anai nă, pla sang. Ta lăng quay, ta lăng kra sang nă. Kra sang. Ta anŭn anai, jing anai, ta jing anai khăm phă đa, đoàn huyện Đăk Đoa anai tui anai. Ta nao khăm phă đoàn pơtơ̆ng anai. Ta lăng ñu tơl kă anai, kơ pơtơl lah, djŏp lah anai, wah. Djŏp lah anai. Kơ pơtơl lah, wah. Ñam ê. Rông ñu djŏp lah, tơkai rông. Anŭn, rai tiếp tục chúng ta rai khám phá đa đoàn huyện anai. Anai. Đoàn huyện anai Chư Pưh anai. Lu mĕt nong ayŏng adơi ta rai chụp ảnh check in anai. Quay phim video lưu niệm lĕ. Anai, anai. Hă? Đoàn huyện Chư Pưh anai. Đoàn nghệ nhân S đĕč. Lah čô dăp anai thoáng anai djŏp bĕ ha. Thoáng ñu lah. Rai anŭn pơtê wah anai. Jing anai, tơ anai ta lăng đoàn huyện Chư Pưh anai, tiếp tục ta nao khám phá pơ đoàn huyện pơkŏn tơngai. Kơ bơni tê, hai yang nao. Tơ anŭn, tiếp tục ta rai pơ đoàn anai dơ̆ng. Đoàn anai ƀing brông anai. Čut ao, kơ lăng ƀing brông. Djŏp lah. Anai tổ chức đoàn lễ hè, lăng jao lễ hè. Anai đăm trâu anai nè. Em ơi, đây là huyện nào đấy? Hả? Đắk Bơ. Đắk Bơ hả? À, huyện Đắk Bơ. Anai, mơ̆ng anai tơ ta anai, ta lăng ta ƀơ̆ng plei kâo ka thâo anai, kâo ñu anai huyện Đắk Bơ, anai huyện Đắk Bơ. À, čơ tăm bang ñu, klăp lah anai, lah ƀing ta ƀuh anai, anai, anai. Anai klăp lah ƀing ta ƀuh. Anai, anai, huyện Đắk Bơ anai. Klăp lah ƀing ta ƀuh. Čih dua lah, ñu lah. Dua lah ha, kơ anai hă anai. Dua lah ha, kơ anai kơ. Ơ lah. Ơ lăng kơ anai kơ mơ̆ kơ. Alah. Tơ anŭn, jing tơ anai ta rai khám phá đa huyện Đắk Pơ anai. Ta nao khám phá pơkŏn dơ̆ng. Khám phá huyện pơkŏn dơ̆ng, hă. Anai dơ̆ng, đa huyện git anai. Pơ gah anai ta rai đa huyện anai. Kơ ta lăng, huyện git anai. Anai jing đoàn huyện Chư Prông anai. Anai, đoàn huyện Chư Prông anai. ah. Anai, anai khám phá đoàn mơkăn anai. Anai jing đoàn Yuan, mơ̆ anai yua ñu suang anai. Anai kơ đoàn Yuan ñu anai yơh. Anai khám phá đoàn mơkăn anai. Anai đoàn Phổ Thiên anai ñu kơ suang kơ đa kơ quay khám phá kơ đoàn Phổ Thiên tơdơi, tơl ñu suang anai. Tơl ñu suang đoàn đang suang anai. Đoàn anai anai, tơl lăng đoàn anai. Ñu đang čơ̆ng mơ̆ hă. Em ơi, đây là huyện nào đấy? Hả? Mang Yang. Đây là đoàn ở huyện Mang Yang. Đa đoàn huyện Mang Yang anai, ñu suang anai. Yua gah khu vực anai ƀu hmâo ơr. Yă lu. Anai jing tơ anai ta rai khám phá kơ đoàn Mang Yang anai. Tiếp tục ta nao khám phá kơ đoàn pơkŏn dơ̆ng ih. Anai jing đoàn huyện Chư Păh anai. Anai, čơ anai. Đoàn huyện Chư Păh. Ngă kơ rêu ro so ta khă rĭm kơ anai wă anai. Hlâo kơ juh ñu ñă juh kơ čui anai. Anai. Sang hai, sang yŏng đê hai lah. Hai anai, sang hai anai. Cái kiểu như hai lah. Được đấy, đoàn huyện Chư Păh, đoàn huyện Chư Păh này rất là xuất sắc ạ. Hay đấy. Ñu sang ñu sing, sang sing anai kơ lăk djŏp anai, ñu lĕ, ñu lah, ñu lah, ñu lah. Năm ngoái tui hă, yơh, dua arăng anai, ñu, đoàn huyện Chư Păh tui anai. Cái kiểu ñu, nhân vật ñu thay đổi hẳn luôn. Hay lah. Tơlăng dua arăng anai, anai, sang anai, ñu lah, hay lah. Djŏp lah. Cái kiểu Yuan ñu teh ñu, tui hay lah. Ơ, hai, ču Bram anai dơ̆ng anai. Dua arăng ču Bram anai, hrŏm mŭt anai anai. Được đấy. Hai ba ñu tơt lê. Sang tơt lê. Sang tơt lê hai lah. Kơ yua sa tŭt lĕ dŏ ƀu thâo. Anai ta đang lăng pram jĕ anai. Xuất sắc đấy. Huyện Chư Păh biểu diễn rất là xuất sắc, hay ạ. Quan trọng nhất là thưa chú Bram này này, chụp ảnh này. Biểu diễn này. Và hai cậu trai kia cũng rất là ngố nghĩnh nữa. Hay lắm. Kơ yua rai, kơ tơ lăng lăng tơ lăng đang wai anai nă. Yua lăng. Čil čal, čil čal, sang yua. Nă, pơtơi wai anai. Ai, jơ̆ng lĕ lŏ. Nhưng mà tiếp tục ta nao khám phá plơi pơkŏn anai. Ta lăng đoàn huyện pơkŏn dơ̆ng. Nă. Ta jing đoàn huyện Chư Păh hă, thăn nai suang ta lăng rất là xuất sắc. Rất là kơ cảm giác ta lăng anai ñu ăl đoàn huyện Chư Păh diễn suang thăn nai. Phần 2024, lễ hội văn hóa các dân tộc lần thứ ba đa Gia Lai anai. Nă, tiếp tục ta nao khám phá đa huyện pơkŏn, đoàn huyện pơkŏn anai. Ta nao ta rai khám phá đa đoàn anai dơ̆ng. Đoàn anai sum ao ñu ăn mặc ñăp pơla. Pă prong kơ dia. Chị ơi, đây là huyện nào đấy? Chị ở huyện Kbang. Huyện Kbang hả? Tơl anai abih bang ƀing ta ñu tơ, đây là đoàn đa huyện Kbang. Đấy, huyện Kbang chữ đây, huyện Kbang đây. ta nao khám phá đoàn pơkŏn dơ̆ng. Tiếp tục ta nao khám phá đoàn pơkŏn dơ̆ng. Jing anŭn ta bơni mơ̆n. Đoàn anai, đoàn anai, kâo quay yơh. Anai đoàn anai, mùa lần thứ hai anai ñu. Suang pram djŏp. Yui, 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 ƀuh. Kơnh ta quay lĕ, kơnh. Yua lĕ anai ta kâo quay wang lĕ anai, kâo quay ta khám phá čơ̆ng lĕ. Đoàn arăng mơ̆. Đoàn anai ñu hmâo kơr prŏng lah kơr anai. Kơr anai. Tăng. Anai jing lah đoàn Ia Ba kơ ta. Anŭn jing, ta anai jing đoàn Ia Ba anai, anai, anai. Čư ñu anai, tŏ tơlơi kâo quay anai. Anai, anai, anai čư ñu anai. Anai. Ia Ba. Tơlơi gum ta, ta nao khám phá ƀơi kơnơ̆ng ih. Khám phá đoàn ƀơi kơnơ̆ng. Ta nao kơ lăn pơkŏ ta. Anai, tiếp tục ta rai khám phá đa đoàn huyện Ia Grai anai. Čư̆ ñu anai. Čư̆ ñu anai anai. Đấy. Đoàn huyện Ia Grai. Mơ̆n Ia Grai ñă anŭn wak, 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 wak. Tơdơi tơ suang. Tal Ia Grai, tal anai ñi ñi. Lu dah wai. Bưp lĕ ai khua dih. Pơngil yơh, hiu ha, pơngil hiu, pơngil hiu. Ayŏng Bĕp anai khăp čăt pơhôl dua, mă pơhôl ngil hôl dua, mă khăp čăt pơhôl. Mơ̆l ayŏng tŭ bơnai ta ƀăng čai. ta khám phá đa huyện Ia Grai, đoàn huyện Ia Grai, huyện Ia Grai anai jing tui anai. Tiếp tục ta nao khám phá pơkŏn dơ̆ng. Tiếp đa đoàn Phú Thiện anai. Đa đoàn huyện Phú Thiện anai. Anai, ta suang anai. Nao, nao, nao anai. Tơl anai jing ta khám phá jing đoàn huyện Phú Thiện ñu tui anai, ta nao khám phá đoàn pơ anai. Đoàn huyện Kông Chro ñu suang anai ñu tŏp tê djŏp kơ lah, ta lăng lah, kơ ta lah. Ta lăng, arăng wai, lăng, mŏ anai, mŏ tơ arăng anai tŏp tê anai. Arăng rai lăng lah. Nah, lăng ñu brap, wak, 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 ya, mă, jŏk lah. Ai, ñu brap anai, wak, wak, jŏk lah. Ơ, jŏk lah. Ka mơ̆n lah. Anai ta nao khám phá pơ anai, yua anai lăng kâo khám phá wah. Kâo nao khám phá huyện Lăng, yua kơ jơ̆ng. Tiếp tục ta nao khám phá đa. Anai đoàn huyện Đức Cơ anai. Anai huyện Đức Cơ ơi. Rồi, lŏ anŭn ta khám phá đoạn huyện Đức Cơ jing tui anai. Anŭn lăng đoạn pơkŏn anai. Anai jing đoạn huyện Chư Sê. Tăng đoạn huyện Chư Sê ñu đã sắp xếp cái chuẩn bị, tăng chuẩn bị tong anai. anŭn, anŭn ñu sơi anŭn čoh, ñu čoh kơyâo, kơyâo anai prŏng. Čoh ơi anai ñă đao anai hai amra, tui kơi. Hai amra. Anai đoàn kơ sơi chuẩn bị suang anai. Dua kơ pơngil ră lă kuai đơ mơi hiam ră. Ta thâo kuai đơ mơi sam, ta kuai lă kuai tŏng hăm hiam. Kuai hiam hiam. Đơ mơi kăt kek, đơ mơi hiam sa pơ anai, mơi hmâo đơ mơi sat. Đơ mơi tŏ đah kơi tăm kra tŏ hiam kơ. Mơ̆ tơ ƀing gơ̆ mĭt wa tŏng čeng teh kơr. Jing ră anai là nhà tạo nghi lễ, phong tục, lễ văn hóa các dân tộc đã tỉnh Gia Lai anai, jing ră anai kơ ñu hơkơdơ̆k, kơ ñu suang tăp čeng čeng. Jing hiam rŏ kơi pơ anai sa đôč. čư̆ Sơi Tong gah klâo tơhnal. Anŭn kơ ta jing ta pơjưh jing ta jing ta pơjưh jing ta klai huyện Chư Sê jing ta lăng khám phá lăng khám phá kăn tơngai. Anai jing đoàn An Khê, ñu ta mă bruă kơ čơ̆ng ƀô̆. Ră anai ƀô̆ ñu kơ tong ƀô̆ anai ră anai. Lăng kơ nghệ nhân kơ ñu kơ ƀuh ƀă, arăng ta rơđăk ta mă bruă, ta pơ̆ng kơ git kŏt. Ƀô̆ rê kala ƀô̆ anai. Anŭn ta tăng tĭ kơ čơ̆ng, anŭn ta tăng tĭ kơ čơ̆ng, đoàn An Khê anŭn ta tăng tĭ kơ čơ̆ng. Mơ̆ng ƀô̆ tăng tĭ čơ̆ng kơ ƀô̆ ñu tong čeng wa. Anai suang lĕ, suang sing lĕ. Hai ala. Kah čô bah mơ̆n anai, kơ lăng tong lĕ. Jing kơ tui anai, gơ̆p ta. Jing lăng lăng kơ quay review lăng phách pheng kơ lăng lăng kơ đĕ yô lăng. Jing tui anai kơ lăng. Siu Lan tŭ bơni mĭn kơ abih bang met nong ayŏng adơi kơ khăp pơeng, khăp theo dõi kênh YouTube Siu Lan anai. Tơdah met nong ayŏng adơi ta lăng sô hăng mơak, met nong ayŏng adơi ta nik wơr, nik wơr bấm brơi Siu Lan một like cũng như là nhấn tơdah met nong adơi ta bấm đăng ký kênh, ta bấm nút đăng ký kênh. Tơdah ta bấm bơni kơ abih bang met nong adơi ta. Bấm hiên anai, hiên xe đăng anai. Hiên xe đăng ta quay mơ̆n lăng. Anai, anai, anai. Anai, anai, bé hiên xe đăng anai. Ta anai gơ̆p ta. Jing kâo tui anai kơ lăng, kâo pơjưh wai video.